warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái. Aijja uggwá sáde UNHCR or babote beci maincé request gorar zoriya video anaké, añáttu UNHCR or babote video banaito mon no hoó. Kiyólla beci maincé UNHCR or nam diyaré boñte de manúic ókkol beci asé. Kessú hoódde añáttu register goráile faribá, faribá de call goríle mottor hoódde tiañ 50 tiañ bori de, tiañ 100 tiañ bori de. Te añáttu face lekíle faribá, bidecót zai faribá, 170 tiañ dile Amerika loi diyum, 170 tiañ dile kar loi diyum. Hín manúic hínoré honódin biccác no goijjó. Ar zonor fáilor mazé tuáñr nam mane de fónor nombor kibá bodoli de. Totally biccác no goijjó. Hítarar gari hítara nize baze fori no fare hoitte. Habos zin face hoiyaré online ottu download de ítara, hítara nize baze fori. Tuáñrare zodi honikké boñte de óile, kar loi dibo buli hoi, 170 tiañ di, 170 tiañ di bidecót duñrai dibo buli hoi. Tui kiyá zai no faros hénko fusár goríba. Tui kiyá aijjó card no fos, tui kiyá aijjó bidecót zai no faros hénko taráttu fusár goríba. Loge loge UNHCR or mazé report goríba tarálla buli. Falda boñte de manúicor nombor faile añáre diba, añí report gorí fari fán tarálla UNHCR or mazé. Ín biccác no goijjó, ítarar gín habos ekkán lekíba ari, hontú maribá yá na, keéngorí maribá, tuáñra dahái no dile yían keéngoittá tuñí, sulat zal dita. Ín totally biccác no goijjó. Tuáñra zodi dahái de óile hondilla gorí maro de endilla. Te hoçé di feçáiba de, keéngorí di feçáiba de. Ítarattu lekó, 100 tiañ be diba de, 100 tiañ rottú diya foribó hoilé biccác no daiyo ínore. Íne nize baze fori no zane, lekí no zane, sur gorí ar zonor nam, ar zonor nam ín bodoli de bana. Te noóile aijja beci maincé request goijjé, ese ore añáttu video bana zar, zetará niki bana fáil faiyé de manúic asé de, olidda fáil, zenin niki RSC ttu diyé de íba. NW duwa tin nombor de íba de. Te NW híba fáil íba diba de bout lamba foijjonto, 3 bosór, 4 bosór zagói. Te no dhaha maincóre. Te onoralla direct special nombor asé, call gorí faribá, fáil faiyé de óile, zetaráttu niki olidda fáil íba asé, manúic íba call ó gorí faribá, te email ó di faribá. Hondilla gorí dim de íba saiyum. Te sai, Google ot zaiyum Play Store or mazé. Google or mazé zaiyum no. Tor mobile ot asé de Google íba zaiba. Em mazé zaiba. Lekíba de, añí zendilla zendilla lekír endilla endilla. Lekíba no. www.refugee, ottu asé de website íba. Refugee Malaysia org asé de íba no, beci bidim. Manúic uballa bana no. Eçé leká asé contact registration, endilla ínore ikká sibi ar ikká thani ar ikká liyaiba tuñí. Tuáñttu laga de na resettlement hén nan. Tuáñttu complain diya foribó de, tuáñre no dhahar de nanolla. Deri foijjonto bogara raikké de nanolla. Resettlement goríyum, edukko siban diyum. Engori kúli aibo. Resettlement deikkó, e page íba zetto kúli aibo, ikká lamar mikká de aiba. Amerikalla de, Canadalla be, tuáñralla, tuáñr hakkit goríbolla be, asé de oinno decólla nai no, oinno decólla no fari. Eçé saiya. RSC inquiry, íbar mazé de email di feçai faribá tuáñra, foóñsai faribá. Tuáñrattú zodi habos no táke tóile. Te direct goli ar ottór mazé ítarare report gora foille, enantu gora foribó de no, enantu gora foribó de. Te añí fisóttu daháiyum. Íbar sáte tarare telifón maribolla telifón nombor ó diya asé. Mane RSC nombor. Te íbar mazé cómbar tulóti cúkkurbar foijjonto call mari fare, tái tái tulé, tái tái no tulé. English hotá zanile tulé beci. Rohingya hotá hoile ítarattu boita fori saforode hom tulé. Te Borma hotá zanile de English hotá zanile joldi tulé. Ítarare call marile bodol hobo de ki, "Thank you for calling RSC. Press 1," ek sibo, ek sibo English hotá hoi fariba, en hoibo. Dui sibo Borma hotá, tin sibo Malay hotá, sair sibo Rohingya hotá, en hoi hoi zaibo. Tuáñrattú buza foribo no. Te hikká no zai, añár moksod óilde bana hondilla gorí online ottu report goríba de, case or mazé zaiba. Eçé hoódde tuáñr case zodi, if a submission was made to the United States of America, tuáñr case zodi Amerikalla tuáñre basi dóli, tuáñre fáil íba diyé de óile Amerikalla buli hoi, ín gorí fariba de no. Ennar mazé Canadalla óiye de óile manúic íba gorí fariba, ítara website zai aró. Añí Amerikar de nanolla, Amerikar gó dahái de. Te case or mazé goli manata. Ena zai, siban dilam. Engori aró olidda fáil kúli aibo no. Te añárar uggwá MY nombor buli hoi, passport buli hoi, dahái de, íba honikkare no dahái hon koi. Te añí eçé añár nombor íba tullum, ennar mazé ya. Ennar mazé zenná niki lamattú asé, ennar mazé hoódde, "Please enter your password." Zenná niki email kúlile de password asé, híba lamattú diba de. Ottú diba diba, MY nombor só wala wa. Ennar mazé dir. Añí di félai, dile mattor engori gorí kúli aizaibo goi no, héndilla gorí kúli aizaibo goi. Te añáttu NW bekkún ki de nanolla buli, eçé complete, complete dekón niya, complete, complete, eçé complete dekón niya. Te request de RSC, añáttu bekkún ki goi. Te tuáñrattú no di tarattu endilla aibo, appointment táke de endilla. Ekkán habos aibo. Tuáñr appointment asé en hoi. Te eçé lekké de ki buli hoilé, Tuáñra no aiccó, appointment no de de óile, IOM ottu ar RSC ttu tuáñrare call mari appointment no de de óile, appointment no fo de óile, tuáñrare call gorí aró no dhahá de óile, UNHCR ma no aiccó, mana gorí de no de. Zetéri mola tarare no dhahá etodin. Toi tuáñttu report gorá foredde hítarar héçe. Report gorá foredde hoilé tuáñttu za foribó de ennata, no dhahádde ennata no, MLS hoódde ennata, yían mazé bela mazé. Eçé hoi diya, mani, Malaysiar Dari mari dahái di diya nasiba marile. Thailand ottu call goríbolla buli in nombor. Malaysiar gosá de 117 last ottu asé diba no, chamber ottu call gorí fariba. Call goríle ítara receive no gorí, hom gorí. Tái tái be gorí di. Te MLS hoódde no zai, añárar moksod óile MLS lamattú black asé de no siben di. Siben di. Endilla gorí kúli aibó no. Endilla gorí kúli aile eçé dekóra option ókkol, passport olla, biya goijjé de óile, sári diyé de óile dui lombor gua, tin lombor gua óile information. Tuáñrattu honó ekkán zana foredde óile, Amerikar mazé fuain egena asé, guccí asé, hítarar babote address bodoli liya foredde óile, ar honó ekkán masala óile híbar diba de. Te tin lombor gua, sair lombor gua mazé hoódde, noya fua óiye de óile, tuáñr bout somoi óiye de óile, fañs lombor gua óile, honó ekkán tuilló, mani family uggúa ar uggúa gola foredde óile híba. Noya manúic uggúa héçe tuáñr file mazé gola foredde óile híba. Só lombor óile medical information. Tuáñr atikká TB beram ói giyé, tuáñrttu honó ekkán beram ói giyé, engole híba. Te manúic uggúa mori giyé, lamar goille, manúic uggúa mori giyé, híyan, híba diba, lamar gua diba. Te ar uggúa belamattú dui lombor ma asé, belamattú dui lombor gua asé diya. Ibár mazé hoódde, manúic honikka dóri felaiyé, fulic ók, immigration ze dóri dóri híba. Te tuáñrttu zaito mon no hoór bidecor mazé engole belamar gua no, belamar gua diba diya. Te añáttu yá lagedde, mane report gorá foredde, nolla buli iba yá no, iba sibi dim sai, añí sibi dir. Endilla gorí ekkán tuáñrare form dibo, eçé fill up goríbolla, hoibolla buli. Te añáttu eçé habos di feçai no fare de nolla, direct leká be di feçai fare de. Te leká di feçai fare de nolla buli, añí video lamba ói zaibo de nolla, ekkán leká lekí di, Hindi no, añára siban diyo. Tuáñra WhatsApp ottu lekí loiba maincóttu, ebare copy gorí ar eçé loi aiba. Copy gorí de óile, enna zai ar siban diba, copy. Maincóttu lekí loiba, tuáñr halotor babote buzai ar tarare. Enna siban diba, copy ói giyé no, híyan ar mottó uçí zaimbo de. Oñl diyengor sibi diyum. Tinná leká uçíre banda gorgán sibi diyum. Añáttu zeddúr gorá forer heddúr eçé leikká asé, añáttu ar no lager hísabe. Te tuáñrattú aró lamba gorí leká aibó. Añí aró lekí faittám. Añáttu eddúror mazé ham ói giyé de nolla leká no forer no. Te yar mazé lamba mazé dekón niya, submission en gorí leká accé de. Yar mazé siban dile mottor ítara eçé zai foribó no. Lekíle ar zonottú lekí loiba message nan, tuáñr halotor babote buzai tarare hoiba. Añáre endilla endilla eto bosór no dhahár, añí endilla endilla duk fair, endilla hoi aró lekí loiba de, yat enna lekí diba. Lekí diba de submission or mazé siban dile mottor hondilla gorí aiyé sai ne. Añí nize baze lekí de nolla. Añáttu heddúr leká no foribó. Zeddúr kahani añár ói giyé goi, añár eddúr kahani loi aró. Te enna siban di submission mazé siban dilam. Te engori hoódde, cúkuriya, submission diyadde nanor mazé, te information contact imbe ari no. Te hoódde, 3 haftar bútore añáre hámaká call gorí aibó. 3 haftar bútore hámaká añí dennan di feçai, yián ítara eçé foóñsibo. Janji asé de ki 3 hafta tor eçé call gorí aibó dennan no, eçé lekí diyé. We will respond to you within 3 weeks, héen hoiyaré aiccé no, hámaká añáre juab dibo buli hoi, 3 haftar mazé ítara eçé lekí diyé no. Te eçé hoódde ki, uggúa interview ókkol 4 macottú 5 mac forzonto lage no. Foila cúru UNHCR ottú 5 mac, te RSC r interview 5 mac, te bade Lawakar interview 5 mac, endilla endilla 5 mac, uggúa duwá tinnúa, 4 macottú 5 mac forzonto lage no, tinnúa interview mazé. Mani ekka gorí bodde gora foribó, tará tin lamba time há hísabe goré. Te IOM medical 3 macottú 5 mac forzonto de. Te hétukkun bodde gora foribó dire onorattú. Insade ítarar website modin háli 5 bosór, 4 bosór ói giyé hínolla no. Héndilla óile tuñí report gorí faribá. 5-6 macor uore ói giyé de report gorí faribá no. Te eçé. Te ítara direct hoi diyé de ki tuáñra honikka zodi tuáñrare boñtte hadde óile, direct añáre report goró, email di feço, tiya foicá mari háiye honókkan goijjé de óile no. Ar Suriname mazé bar bar, bar bar, bar bar fusár goró no tará. Tiya foicá mari háiye, tuáñrattú en goijjé, en goijjé, tuáñrattú mari háiye de óile, tuáñra ítarar nombor só, nam só, bekkún ítarare complain gorí faribá no. Te buzí fariba, acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Honíkkore biccác no goijjó, tiya foicá diyaré bidecót loi di fare, card loi di fare, habos loi di fare, kessú gorí no fare honíkke. Añára ham bana kucíc gorón, gom mikká maincóttu ekkán habos fonna ókkol lekí loi, ar sáte ekkán endilla leká lekí loi, te tuáñra yó gorí faribá no complain. Ítarare assalamu alaikum warahmatullah, buzí fariba, acá gorí. Añí Sottu diya asé de, ibá óilde añár nombor. Onorattú honó modot lage de óile añáre hoi aiccó WhatsApp ot.